Bini jang mi po ni phai kep arni analo por phai sia por malom langkang bop Holy Cross School athengnu line track AS01 EC 0043 lapen AS02M 6526 Wagon R kachetong ajok Wagon R long kachethap bang pho Ahir ingtangrak pen areng keso tum longsing tisu arta ningkan trokep kadam tisopi arta phokep raisi samsing ti arta plikep rahini joysing tiso arta thongkep rapholapen kawe kropi arta trokep ta baithalangso asor pusi chinipon alang litum aphan tongsekat pen volongkomaji si kelang ahem along an pali ponsi selang ponno bonta bangkethom longsing tiso joysing tiso lapen kadom tisopi atum areng keso ahir kangtangrak ajok tong sekot pen di Fu Medical College and Hospital along ansi ponchulo